Destination. খড়গপুর জংশন, This is হাওড়া জংশন, Tikiapara, দাসনগর, Ramrajatola, সাঁতরাগাছি জংশন, Mourigram, আন্দুল, Shakrail, আবাদা, Nolpur, বাউরিয়া, Chengail, ফুলেশ্বর, Uluberia, বিরশিবপুর, Kulgachia, বাগনান, Ghoraghata, দেউলটি, Kolaghat, মেচেদা, Nondaigajon, ভোগপুর, Narayan Pakuria Murail, পাঁশকুড়া জংশন, Khirai, হাওড়, Radhamohonpur, দোয়ান, Balichok, শ্যামচক, Madpur, জাকপুর। Kharagpur Junction. This is the last station of the journey.